40 rapekue, ipuentepáma ko'ã, mba'y ári ohasa, mba'yrukuéra oveve. Asajéva hína las 8 y ha ary pyahu. Ary pyahu o año nuevo he'i ha ñane ñe'ẽme ary pyahu. Ñamoñepyrũ jey peteĩ tembiapo. Jaháta hese ikatuháicha ikatuha peve ñahendukávo ñande polka paraguaya ñane guarania ha chamame ko'ág̃a ko mes de enero katu mes del festival del chamame. Ha ñande katu la ñande polka paraguaya ñahendukárã. Ha ñañohenói arã 097, ndaha'éi mba'éiko 0985 95 95 88 0985 95 95 88 ajépa? Sí, 95 95 88 upévape ñañohenói jajerure hag̃ua ñande ñande rembijerure, ñande remiandu, ñane ñe'ẽ, ñande purahéi ha avei ñanemandu'a ñande ojehu va'ekue ha ojehúta hína ndajaikuaái. Ndajaikuaái aja la ojehúta. Heta ojehúva ndajaikuaáinte avei. Ha che millambai oikuaa, che millambai oikuaa ha año pyahu, año pyahu hekamínte ipurahéi ojapo ha'e año pyahu he'i. Che amigo mba'épa la oiko ha'e omombe'upaite peteĩ purahéipe che. Jahekáta, jahekáta, Abel, ñame'ẽ nde aguyje, tesãi tome'ẽ nde Tupã. Rejapo hague ko tembiapo. He'i chéve peteĩ tapicha mba'éichiko la pévape, pévape aparato oiko he'i chéve. Ha'e chéve mba'ete kangýpe. Entonces, péa ha ñahenduka lo mitãme. Reko nde upéva veces. Ha ñamomaiteívo mama ñanerendúva, oiméva ko ñanerendúva hína. Oiméva la ñanerendúva. Og̃uahẽma Navidad hi'ag̃ui año pyahu, oikóma la mbokapu, okañýma lo jagua. Más que nunca rovy'a, la fiesta rohasa tranquilo, ore rogosa un kilo, he'i la mbarakaja. Og̃uahẽma Navidad hi'ag̃ui año pyahu, omanomba ryguasu, ovecha kavara kure. Ou che la kokuehe, unos cuantos pollo asado, guinea ganso ha pavo tatakuápe ojepyre. Irregalo porã kuñakaraícha. Lo que era año nuevo jarrecibi mante oĩ ko'ã mba'e ko'ág̃a. 31 pyhare, a las 12 ipu campana, lo mitã oka'upáma, nontendevéi mba'eve. Mba'éicha hag̃ua nimbo chave, ha umi avei la un trago, upe aja la che pavo, lo mitã omboveve. Ha primero che ko'ẽ, che sogue, che ñembyahýi, che kane'õ, che ropehýi, oimehápente akese. Che jagarráva tasẽse, ni che réra ndaikuaái, lo único ndaipotái, la kuarahy che jope. Mávoko ogueraháne la che pavo ha'e. Akuaa jeýma hína. Ya, ya kapiro jeýma hína. No, ni no upéicha voi la ipor. Osopáma lo mitã, la farrango ivuku, nohenduséi turupu, omboty ijapysa. Oheka pohã ro'ysã, si ja opámango la farra, oprepara niko una jarra omongue hag̃ua tata. Entérongo javy'a, og̃uahẽre año pyahu, la ndovy'áiva lembu, mba'eve nombyapu'ái. Ha oka'úvagui okái ndaikatúi omba'apo ocho díapeicha oiko, si lo mitã ndojerái. Aicheja, mba'étama. Upéicharamo. Allá, cuatro días ramo, pero lo mitã ndojeráinte oĩ oñemboty aja ñande este mercadera-kuéra ndojerái upéi aja. Ha Abel noambosái. Profesor noambosáinte ahí porque upépe ku ja la chipa mamópe. Ndaipói. Ha upéicha ko la mundo che amigo jaha hese. Ha tesãi jajeruréva Tupãme. Tesãi jajerureva'erã Tupãme. Ha upéva jaguerekóramo ja iporãmbáma. Aguyje, aguyje ame'ẽ maymáva che renduharakuérape ha ña, ña, mbopúta jahávo purahéi iporãva. Ña, ndajahejái arã tesaráipe araka'eve, ñande sýpe. Péva la primer, primera deuda jarekóva, la jadevea, chupéngo jadeve la ñande rekove, ñande sýpe. Ha heta ko'ĩ nomomba'eguasúiva. Ñande vecino-kuéra, umi correntino avei omomba'eguasu la isýpe. Ha ojapo chupe la purahéi Amor Supremo, upéva la ijituichavéva la mborayhu. Ikatu hermana Vera, ha'ekuérango ja hetáma opurahéi ahí hapichápe ha opárupi. Ñahendumi Amor Supremo. Porque te adoro, madrecita, he de cantar mi mejor verso, mi mejor inspiración. Cerca o distante, nunca te podré olvidar. Te llevo unida dulcemente al corazón. Mil desengaños en la vida soporté, falsedades y amores falsos mil. Con las mujeres y las copas me embriagué, y me arrastraron al calvario de vivir. Madre adorada, amor supremo, nadie ni nada es como tú. Pasos inciertos me han enseñado el ser amado, solo eres tú. Cuando pienso en ti, la vida es encanto, si no me quebranto, mi flor guaraní, no puedo tener a nadie en la vida, si te tengo en mi alma, mi bella mujer. Eres bella flor, cuando estoy contigo, por eso te sigo, donde estés mi amor. Qué lindo es vivir con dicha y encanto, y a veces sufrirlo y después morir. La flor de azahar su perfume dio y luego ciñó tu sien al altar, mi amor y mi fe. Che kuñataĩ, te doy todo a ti y tuyo seré. Las Hermanas Veras, ha'ekuéra niko puraheihára correntina ha'ekuéra. Ha ojapóma are la opurahéi hague oñondive, 55 años-ma. Pero la puraheihára ha purahei apoha ningo ndajakuaái omano rire are rire oñemomba'eguasu. Ko ary ohasávape, 2024-pe kuri oñemomba'eguasu ha oñeme'ẽ la la omereséva a la guarania, ha'e hína patrimonio patrimonio de la humanidad entero mba'e hína péva. Porque la guarania es el sonido del alma he'i upéva ñane ñane ánga opurahéiva ñane upéva upégui osẽ la purahéi ha heta oĩ la ndajaikuaái voi ñande nañamoĩmantéingo ajéva Abel ha ñamoĩ'arã Ñamoĩ'arã eheka ñandéve la guarania la oñehenduvéva ningo ne rendápe aju. Ñahendumína upéva Abel. Radio Popular rupive, ápe Kuruguaty Kanindeju guive ñahenduka jahávo purahéi ñandéve ñande jahayhúva ha jahayhúvape g̃uarã avei. Ne rendápe aju. Mombyry asyetégui aju ne rendápe romomoraségui. Ymaite guivéma reiko che py'ápe che esperanzami. Mborayhu ja'uhéigui amanombotáma ko'ápe ag̃uahẽvo. Tañesũ nandéve ha nde po guive nachemboy'umi. Ku clavel potýicha neporãitéva repukavymírõ. Neporãitevéva el alba potýgui che esperanzami. Natañemonde la jazmín memetégui che rayhu hag̃uáicha. Ha ku che keguýpe che azucena blanca che añuãmi. Yvotynga'uhína ko che rekove aipo'o hag̃ua rojapi pype. He'íva nderehe los karia'ykuéra pe imandu'aha rupi. Ku ñande rorýva música porãicha naimbojojahái. Che katu ha'éva káda ka'aru nderehe apensárõ. Ikatuva'erã piko che ichugui azucena blanca ryakuã rei. Eju che azucena torohetũmi ne rendápe aju. Ne rendápe aju es la guarania la expresión del alma. He'i péicha es el sentimiento, el sonido del alma. Esa es la guarania, patrimonio de la humanidad. Es una, una música paraguaya, la guarania. Péva peteĩ estilo especial que solamente el Paraguay había creado nuestro, nuestro compositor, creador, José Asunción Flores. Onase raka'e el 27 de agosto de 1904, are, aréma 100 años 20, 120 años más o menos ojapo pe hague. Y bueno, una satisfacción hacerle escuchar este tema musical. Ha hekovia techanga'u, upéva ñande mba'éva purahéi avei. Ñahendukami upéva don, don Abel Benítez, ñane rembijerurekuéra hekovia techanga'u. Upéicha ombohéra péva ko purahéi. Hekovia techaga'u ore'ỹ puku rire. Hasýpe péina ikatu rohecha jey nde che vallemi. Py'a rory tetia'e che korasõ mokyrỹi. Añandu'i piro'y angata vaígui che rekovemi. Ka'aguy ha ñu porã che resa ombohory. Opurahéi ñakyrã ha umi guyra'i katu oñe'ẽ. Yvága ja'e hese ndaipóri va'erãi che valleichagua. Ñambuguasu oñe'ẽ mombyrygui ñahendu. Yvytu porã oipeju ha hyakuã niño azote. Yva mbopi hi'aju ha rati kuñu re'ẽ asyete. Hetavéiko tetãgua mombyrýva chéicha oiko, hi'ántema sapy'a kuái omondoho pore'ỹetaite, kuñataĩ ha mitã, kuimba'e katupyry. Ñane retã rembyaihu te'ýi tete ñemoña pore. Péina ñande tricolor yvytu saraki. Hi'ántema ojupi kuarahy jave pe amo yvatete. Ha yvypeta ñande aty jaikuaa jey ku vy'a pave. Ore ypuku rire tove taneroguãitĩ. Nde symi ndive nde ru, nde ryvy, nde ryke'y, ne reindy ha nde jarýi taneañuãmba. Ha nemokunu'ũ. Upévare aguyje, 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 ñande ñame'ẽte ñande aguyje. Aguyje enterove ñanerendúvape, ñanerendu'ỹvape upéichante avei. Ha ha'eháicha teĩ che rapichápe kuri. Chéko ha'e avei py'aro'ỹre. Amo ipahápe ja che py'aroséma sapy'ánte, porque lo mitã ohasakuéntema ojapo nderehe ojapo'ỹarã ha naiporãi péva. Pero bueno, péichante oĩ péva. Ha jaha hese ñande, este día niko el 4 de enero, el 4 de enero del 2025, che. Ñame'ẽ ñande aguyje ñande dirigente, ko'ápe oĩ comisión allá, comisión de Radio Popular. Máiko aka'e upéva oñembopyahu va'erã teiko el mismo jeýnte, el mismo mburuvicha ha jaha hese. Ha ña ñame'ẽ chupekuéra ñande aguyje. Oheja ñande péva ko pa'ũ jajapo hag̃ua. Por lo menos oiméne ideprovécho mba'éko ajépa estaba ndaideprovéchoi la jajapo Abel. Héẽ? Iporã. Ha oñembohasa jey. Ha ha'e haguéicha peteĩ tapichápe, ápe noroĩ rokopi hag̃ua ore rapicháre ni rojapo hag̃ua este ikatu'ỹva jajapo, osea ivaíva jajapo. Ñahenduka ñande purahéi ha ñamo, nde hablando de iporã ja ñande ka'áiko jarega. Che amigo carretero che. Mba'éichiko la péicha después que la amói ñande. Porque aréma, aréma niko ñañotỹkuri. Ajépa. Un año ma ojapo. Ha oikóta hína ajénte. Péango ñañotỹ arã porque ya la ñande nañañotỹi ramo ndaipóri oñotỹ arã. Está creciendo ya. Hekovia techanga'u he'i ha pore'y puku rire che ha ko'ág̃a retorno ñañe are riréma ojapo un año nañaĩvéi hague ko ñande puhovépe. Ha ñahendukami un chamamé que se llama, que se titula Retorno. Ha péva oikuaapa voi lo mitã hína. Ñahendumi Abel, Retorno. Después de un año estamos retornando. Este canto sentido que naciera por ti te ha de recordar del amor sin par que ayer te ofrecí. Ves a través del tiempo, yo nunca te olvidé y no has de negar que te supe amar cual nadie tal vez. No olvidará, mujercita ideal, las horas que contigo pasé y has de saber que mi pasión perdurará en el corazón. El nido aquel de felicidad, llorándote solo y triste está. Retorna dulce y tierno bien, no me mates con tu desdén. Quiero que con mis trovas me sepas. podrás comprender que aunque lejos fui, latente viví de nuestro querer. Y hoy que con mi retorno traigo anhelos y fe de saber, mujer, que aquel nuestro ayer en ti no murió. No olvidarás, mujercita ideal, las horas que contigo pasé y has de saber que mi pasión perdurará en el corazón. El nido aquel de felicidad, llorándote solo y triste está. Retorna dulce y tierno bien, no me mates con tu bebé. Muy, muy tradicional oñehendúva ha ojekuaáva. Ha el 17 oñepyrũ la festival de chamamé Corrientes. Del 17 al 26. 9 días de festival. Ha upévape ñanderupytypaitéta. Nde rehokuaa los 3 primeros días, rehokuaa los 3 mbytepegua, ha ikatu los 3 al final la ñande. Pero jarekóta, otra semana jarekótama la ñande grilla he'ingo, la ñande listado de participantes, de músicos, outa. Ha iporãta péa. Ha upéi ahecháta ñandéve ápe araka'éva hína la ñande festival del chamamé en upeire febrero-pe. Febrero-pe aporandúta voi ñande ápe ndaichaite jahecha mba'e festival de Mburukuja. Fecha, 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 fecha de fecha del festival, del festival, del festival de Mburukuja. Ombe'úta ñande ave. Upéi Mburukuja jahecháta mba'épa he'i. 2025. Ápe he'i ápe Festival del Chamamé, cuando el Festival del Chamamé 2025. Festival Chamamé Mburukuja. Mburukuja, que Mburukuja. El 7, 8 y 9 de febrero. Pero 3 días. La Mburukuja peteĩ táva hína opyta mombyry vai opyta la corriente na'ag̃ui ahí, 100 kilómetros kuéra. Upéva héra mba'éicha héra pe Mburukujápe ñande purahéi Pago porã. Ñahendumína, pago porã. Ha'ekuéra ohayhu la che pago he'i oĩngo, che valle, ñande ja'e che valle, ha'ekuéra he'i che pago. Pago porã. Oñe'ẽ hikuái ha'ekuéra ñandéichante avei guarani, pero guarani de otro michĩmi, pero ñañontende. Ñahendumi. El tiempo de ti alejado no ha podido ni podrá dejarte por olvidado, mi pueblo pago por tus calles, tu plaza añosa, donde en siesta tropical pasé mi niñez gozosa bajo el fresco naranjal. Mil veces te habré añorado, querida Mburukuja, pues la dicha que me has dado mi mente recordará. Hoy evoco todo aquello que en día infausto dejé, cegado por falsos brillos, tan solo quiero volver. Ya mucho sufrí por mi gran error, mucho padecí, otro en todo dolor. Mi Mburukuja, a ti volveré, pues cansado ya te reencontraré. Muy. Ya mucho sufrí por mi gran error, mucho padecí, otro en todo dolor. Mi mburukuja, a ti volveré, pues cansado ya te reencontraré. Péa ha'e pago porã. Esta es la música que péa ojejapo kuri la Mburukujápe, la pueblo, la pueblo Mburukuja. Pe mbytete roguereko peteĩ laguna, Abel, peteĩ laguna, peteĩ y aty, y y no'õ peteĩ tuicha ha upéva rembe'ýpe ojejapo. Tupã isy oipotáramo che aháta upépe ha aguerúta peve la ta'anga mba'eichaitéva ha mba'eichaitéva la oiko hína la farra upépe, farra, farra porã, farra javy'a hag̃ua oiko. Entonces ñande javy'ánte arã, javy'a arã de vez en cuando ndovaléi la jajejopyeterei la tembiapóre ha ndovaléi la jaheja rei la ñamba'apo'ỹre. Ha entonces corriente siempre corriente he'i va'ekue ñande va'ekue ko hakate'ỹ la itávare corriente siempre corriente corriente siempre corriente Ijorgulloso voi la ipuévlore, la corriente-re. Corrientes siempre corrientes, nadie le podrá quitar sus cosas que son muy suyas, llámame jacaranda. Chivatos con sus sombrillas, siete puntas por ciudad, y una cruz de los milagros y el custodio espiritual. Y una cruz de los milagros y el custodio espiritual. Corrientes será corrientes, nadie la podrá cambiar. A sus veredas angostas, sus casonas colonial, dorados que a flor de agua van plateando el Paraná. Ni el título indiscutido, capital del carnaval. Ni el título indiscutido, capital del carnaval. Corrientes siempre corrientes, nadie la podrá cambiar. Mientras oigan por sus calles calentitos los chipá, o al cabo que en rebeldía hace oír sus zapucay, mientras el Cambacua festeje al señor San Baltasar. Corrientes siempre corrientes, nadie la podrá cambiar. Corriente siempre corriente, nadie te podrá cambiar. Ha'ekuéra noñekambiavéima, ha'ekuéra correntino jepéma. Ha entonces upéva ha'ekuéra omantene, ha'ekuéra la imba'epu ja patrimonio de la humanidad ma avei. Patrimonio. Péango ha Péro ápe ko ñane retãmeguáicha avei la ñane mba'embopuharakuéra omoĩ chupe ymángo mba'akajuyvýpente va'ekue. Hekami ñandéve peteĩ ñande polka reikuaámava, ombopu lo dúo a lo yma, dúo a lo yma. Ñahendúta upéva ja héra la imba'epu hérava, hérava mba'éicha héra upe ha'ekuéra ombopu dúo a lo yma che Péva mbarakajoyvýpente kuñakaraikuéra umíva imandu'áta hína. Eh? Serenata ahí. Otro. Camino a lo más. Clamor de. Ya en ya, vaya. Súplica de amor era. Súplica de amor era la pura hey. Cállate, vaya, a ver, como como gasten, como jefe de esta comarca, o sea, súplica de amor. Uy, está calla. Musitando quedamente está mi amorosa andecha. Vengo al pie de tu reja, requera mangeko. Se pura noi, con infinita ternura. Por alabar tu hermosura me posuna jaro. Deja tu sueño un instante, que solo verte es mi anhelo. Para calmar mi desvelo, siquiera a mí. Anibe a sufrir el tormento de la duda. Porque se y Juba, y por se ne voy. Ya la aurora se aproxima con su luz resplandeciente. Y yo te espero impaciente, ma ere nere po'a. Neñañaitena y mo'ai, adorada reina mía. Si tú me niegas la vida, anda y kobe pukuara. Se calla mi serenata, con honda pena me alejo. Por otros lares muy lejos, ajata mandejewi. Tobe senteta sufrí los amargos sinsabores. Y tu reina de las flores, heputu usehewi. Súplica de amor, péicha héra péa ko purahéi. Péa opurahéi la ijapohare voi. Pablo Jiménez, Pablo, vaya, la ijapellido. Péa, dúo Rojas, y Pablo Rojas ha Jiménez opurahéi hikuái, iporãiterei apurahéi. Señor, un mensaje. Mba'épa he'i ñane. Mba'e mba'e niko arandu nde ja'e profesor igusto ne programa che todos los sábados ndohasareíri hikuái profesor Ramón Fretes che. Ape barrio María Auxiliadora rendy. Añete. Ñande ikatúta peteĩ Lovincon tire, andate héra. Ikatu. Sí, profesor. Mba'éicha héra? Andate no pretenda comprarme con tu beso he'i piko. Ndéiko ndéiko ndepy'aro mba'e la je'e la pechiste la umi umi purahéi ahenduséicha angirũ. Eh? Og̃uahẽ otro mensaje ñahendu. Embohasa? Héẽ, ápe ohasáta. Ikatúpe oñehendumi peteĩ chamame hérava Dime por qué. Dime por qué puedo hacer. Dúo Báez Franco he'i. Dime por qué. Péva Abel-pe oĩ la jahakã porque ha'e la oikuaáva moõpa. Dime por qué. Dime qué puedo hacer he'i. Ehekamína mba'épa la ikatúva jajapo he'i. Ñanduvíva Abel. Mba'éicha héra la ñane noĩ avea. He'i la héra moĩva nde réra ikatu hag̃uáicha ñamombe'u ani hag̃ua jahaka ha ojagarra ótro. Aja. Entéro mba'e ñambohéra. Péa iporã ko purahéi súplica de amor. Ha mientras tanto nañahendu a mis amigos. A mis amigos. Péa niko ko ñe'ẽ, ñe'ẽ yvoty. Péa héra, mba'éicha héra Juan Carlos Jensen. A mis amigos, ha'éngo ojapo peteĩ ñe'ẽ yvoty. Ha ha'e voi omoñe'ẽ. Ñahendúta Abel otopáta ohendukáta. Péa ko karai guasu ohóma apyre'ỹme ary 24 he'ise oho ra'e. Tambo 23 ra'e oho a mis amigos he'i. Cuando estoy con mis amigos, con ellos, los queridos de mi alma, se me hace hermosa la noche, me lleno de paz y calma, me quedo así, sin reproches. Se me hace la luna llena, florezco en la madrugada y la garganta me pide con urgencia renovada un vino con guitarreada. Y es que me gusta juntarme y con ustedes me hallo, con la música que amamos, la que estamos escuchando, pero solo con ustedes, mis amigos, conversando. Que puedo andar por el mundo y llenarme de distancias, andar tan lejos a veces donde la vista no alcanza. Pero los ojos que tengo para ver a mis amigos, yo no los tengo en la cara, miran desde los recuerdos a través de la nostalgia y miran aunque no vean estos mis ojos del alma. Que ya no estoy como antes, que no vengo algunas veces, que me andarán extrañando igual que yo extraño a ustedes, pero en noches como estas estoy pagado y con creces. Que no se mueran los días que han de venir todavía, que no se apaguen las noches, las tardes, las madrugadas, que sea siempre una alegría la amistad bien entendida de vinos y musiqueadas. Y que ustedes, mis amigos, los queridos de mi alma, perdonen si alguna vez los ofendió mi palabra. Seguro fue sin querer, pues aquel que quiere bien jamás ofende ni daña. Y si algún día me voy, de donde nadie regresa, sepan que mi testamento guarda un enorme tesoro que no pienso regalar. Yo me llevo mis amigos porque los quiero conmigo a la hora de la verdad. Son ustedes mis testigos, nadie más. Iporãitereívo la iñe'ẽ yvoty, ha'e la iñangirũ, amigo angirũ. La angirũ niko ñañembyatýramo ñane angirũnguérandi mante javy'a. Porque la ambue ndaha'éi ñane angirũ nio ndajajokuaái, jajukuaa rendinteve la javy'a. Ha upévare con vino iguitarra ha'ekuérango oĩva vino ha oĩva marakapu avei. Ha mba'éicha héra la ñande purahéi ojeruréva pe tapicha, pe chamame ojeruréva ndajaikuaái. Mba'éi. Ñande polka paraguaya. Ñahendumi. Un gran andariego te calificó de mi Paraguay como la mejor. De Carlos Miguel eres tú la flor, ciudad de ciudades que me cautivó. A ti te dijeron por primera vez que tú vas a ser la perla del sur, alta distinción para una ciudad. Y muchos ya creen se merece más la cordialidad de los habitantes, es tan resaltante al llegar nomás. En fin se mantiene en todo momento, no habiendo exento para nadie ya. A veces en tus calles han brillado aguas que vienen del cielo, su inundes total, aguas cristalinas que solo anuncian bendición de Dios y ya nada más. Yo quiero llamarte tierra italiana, porque ahí habitan amigos de allá. Y cuando tus calles se llenan de agua, la bella Venecia se imaginan ya. Ciudad bendecida, eres tu pilar, de eso no quiero ni puedo dudar. Y en mi humilde trova te digo ahora, te caracteriza la cordialidad. Te llamo en mis versos, madre de ciudades, llena de bondades, Naimboyoyahai. Hetaitereiko oĩ nderayhúva, ndorekóiva en cuenta ni clase social. Ko Paraguaýpe oĩ opaichaguáva, iplata hetáva ha mboriahumi. Che rombojoja sy marangatúre, mborayhu oĩre sin mirar a quién. De países extraños vienen visitantes, tus. Unidos todos ya quieren sentir. Porque aquí te dicen en pocas palabras, corazón de América y Paraguay, lapachos en flor llenan de colores, emitiendo olores de amor y de paz, anunciando a todos con sus florecillas, primavera en puerta en esta ciudad. Virgen la Asunción de Ayerureta, siempre ore apytépe oĩ mborayhu. Anive hag̃uáma roiko ñekarãime ha ore rancho guýpe toĩ pytu'u. Che ñe'ã mbytégui ha'e purahéipe, ha ikatukuaánte maymáva ohendu. Sería entonces mi Asunción querida, jardín jeropýva ha ieteryru. Purahéi joheipyréva péa ñahendu, ñahenduka. Mba'éicha héra Abel péa ko ñande purahéi? Ña, eh? Ndejojahái Paraguái. Ha añetetéko he'i péa, ndaijojahái ko ñane retã Paraguái. Heta oĩramo jepe no, ha'ete no, noutapái aja, ndojeroviapái. Ñande Paraguaichagua ndaipóri ko yvy apére. Ha ahendukáta ndéve peteĩ, péa nde valle hína ko asunto, ñahendukáta ndéve peteĩ asunto, a ver. Buen día, buen día, Rudecindo, vos sí que sos ejemplo de madrugador, de guapo, en fin, de todos los valores humanos que pueda darles todos a vos, Rudecindo. Y quisiera contarte nomás que mañana, yo no sé si katuete hacia dónde es, pero mañana juega nuestra selección arroyense de fútbol ahí en Katuete. Capaz nomás que viaje mañana con la delegación arroyense. Y vos sabés que si llega a ganar, ya nomás se va a bajar en el Defensores del Chaco, al parecer, porque estaba en octavo, después en cuarto de final, y ahora sí que ya casi, casi está en como para ser campeón. Y bueno, Rudecindo, ikatu, pero péanga ko no jajuechamba, ajépa. No sé, lejos piko de tu, de tu Kuruguaty, el Katuete, la ciudad de Katuete. Bueno, encantadísima en escucharte y cuando pones tus polcas lindísimas, vos sabés lo que yo soy tu fans número uno. Bueno, compañero querido, apreciado, saludo a mi amiga Beni y a todos los que me conocen ahí en tu familia, ahí en Curuguaty. Bueno, gracias, gracias, gracias por tu hermoso saludo. Mi cariño, mi aprecio, mi valor de siempre hacia vos y toda tu familia. Encantadísima. Juanita Serafini es mi colega de promoción. 55 años me ojapo rojerrecibi hague oñeme'ẽ hague oréve peteĩ kuatia he'íva hese profesor de enseñanza primaria. Upévango upéichante akue yma. Upéi Ha ojapo ha'e arroyo Estero Guaina pe ko mbo'ehára. La araka'e la partido mo'õ ah Jasykañy. Eh, arahaka chupe peteĩ mensaje aja. Sí, arakáta peteĩ mensaje. Pero ha'e he'i che katuetépe ha la katuetépe ko ohasáta árupi ha oho hag̃ua la katu nda'emo'ãi katuetépe. Jasy kañýme. Ah, jasy kañy la jasy kañýpe la oho va'ekue ra'e. Ah, ah, Aje. Ha péicha jaha hese che angirũ. Enredo, enredo pa'ũme jaha ko hese ñaína oĩngo. Ha'e arahakátata chupe peteĩ mensaje. Pero ha'e nohendumo'ãi hína péva, ikatu avei. Bueno ya, ok, charõve jarahakáta chupe la mensaje, péa rupive. Péa ko mba'e'íko ideprovécho hína aja nde. Vamos a enviarle a, a Juanita. Eh, eh, Juanita, eh, Cordille, eh, Mba'éicha héra ñande purahéi Ángel de la Sierra. Eh, Arroyo Cordillera je. Ángel de la Sierra, heta la cordillerana ápe ha reikuaa mávapa ojapo va'ekue upéva ko purahéi. Carlos Miguel Giménez, che vallegua ha'e, pilarense, ndaha'éi la che vallete, che departamentogua, che serritano-gua, entonces ha'e Pilar es la capital del departamento de Ñe'ẽmbuku. Ha upépe ohóma va'ekue apyre'ỹme anga ñane angirũ Carlos Miguel Giménez ojapo va'ekue peteĩ purahéi ha ombohéra Ángel de la Sierra. Ñanemandu'áina doña Angelina Acay Basilio Ramírez oiméva ohendúina ha'ekuéra a todas las cordilleranas. Péape ko purahéi. Ángel la Sierra. Es un ángel de la sierra, la mujer cordillerana. Aunque viva entre las piedras, tiene blando el corazón. Y su voz muy paraguaya es la música serrana, de sabor aprisionante que contagia el diapasón. Es espíritu encadenado de los cerros guaraníes y heroína laboriosa de belleza natural. Cual su pájaro campana habla, reza, llora y ríe, y al cantar su melodía del misterio montará. Hija excelsa de mi patria, tan pequeña como grande, descendiente de guarania, residenta y caraí. Hoy sus águilas no envidian ni al cóndor de los Andes. Y en el monte ya es la santa de mi culto guaraní. Paraguaya de la sierra, tu pureza yo celebro. Cual tu templo de esmeralda de imponente majestad. Holográfica doncella, virgen blanca de ojos negros. Entre cumbres representas a la diosa libertad. Entre cumbres representas a la diosa libertad. Sí, especialmente para Juanita Serafini de Arroyos y Esteros. Ella es mi compañera de promoción, profesora. jubilada ha'e. Ha Juanita, te estoy contando que la, la el partido se realiza en Yasycañí a 25 kilómetros antes de llegar a Curuguaty. Ahí se va a realizar el partido de mañana entre arroyense y Arroyo Estero, porque el técnico acá de nuestra radio es también arroyense. Entonces él me está contando. Y también te voy a contar el origen de este tema, por qué se escribió el autor Carlos Miguel Jiménez, por qué escribió este tema y lo puso, les puso en llamar Ángel de la Sierra. Porque él fue el escritor de las letras de Flor de Pilar. Flor de Pilar, en donde se le menciona a todas las mujeres más, a todas mujeres bellas de todos los departamentos, y no, y se olvidó de ponerla a la cordillerana, se olvidó. Entonces, cuando se dio cuenta de que ya terminó su verso de Flor de Pilar y no estaba incluida Ángel de la Sierra, entonces exclusivamente escribió este tema para toda la cordillerana. Y acá hay muchísimas cordilleranas y por todos lados. Entonces se la llama Ángel de la Sierra. Péango ko ñande rapicha, mba'e la ja'éta chupe. Oĩ ñane renóiva, nañanerenóiva, Luípa, mba'e oiko ko año ko ary pyahúre, ha heta la programa hína ko enero-pe aja nde. Haku, haku, pero mba'e jajapóta, péichante voi. Ha ñande ndajajekejái arã de, de, Ndajekejakuaavéima yvyngo. Ja mba'éiko upéva nde. Ehekami ñandéve péva ko purahéi he'íra ndajekejakuaavéima. Ajépa ñahendukami ñane angirũnguérape ndajekejakuaavéima. Corrientes siempre corriente ñahendúva aje nde. Festival jarekóta ko el 17 al 26. Para todos los amigos que gustan el chamamé, pe ogusta el chamamé ha ndehóirõ ndevy'amo'ãi porque la festival del chamamé-pe ojevy'a. Ha ápe ñande valle peguaichaite, pero lastimosamente ápe ñande vállepe ndoikovéi la festival, ndajajapovéi ha mávape jakulpáta, ñane inútil, he'íva ko che angirũ ohóma va'ekue avei, don Herminio Larrea. Ha. Mba'e? Mba'éa? Upéva che adevéta ndéve ko ko ary 25 puku javeve. Ha, eh? Néike che amigo. Upéva ikatu jajapo. Néike che amigo. Chamamé. Música, canto, danza de mi gente, alma y voz de mi pueblo. Pueblo Py'aguasu, pueblo chamamecero, pueblo en marcha que busca su destino libre, fraterno y solidario, para siempre cantor. Néike chamigo. El carro de mi paciencia va lento pero seguro, la huella de la experiencia me fue mermando el apuro. Mi grito juega en el viento, libre, macho y divertido. Si es la voz del sentimiento, no importa que esté prohibido. Por eso digo, para salvarse hay que juntarse y arremangarse. Néike chamigo, si haces memoria, vos sos testigo que nuestra gloria es hacer historia. Néike chamigo. Corto en palabras hay gente que piensa que soy huraño, Me gusta encontrar parientes, no me hallo si soy extraño. Tengo mi música propia y tengo un baile que es mío. Yo soy así, no soy copia, de lejos vengo, soy río. Por eso digo, para salvarse hay que juntarse y arremangarse. Neike chamigo, si haces memoria, vos sos testigo que nuestra gloria es hacer historia. Neike chamigo. Néike chamigo, péicha ombohéra péva ko purahéi ko chamame. Ha peikuaa peteĩ pa'i rembiapokue hína, pa'i Julián Zini. Ha héra, héra ko'ág̃a oñeromandu'áta hína, hóma apyre'ỹme aĩvéa ko karai guasu. Ha hérape ojejapóta ombohéra ko festival ko ary pegua. Corrientes-pe ojejapo hína Pa'i Julián re oñeromandu'ávo tapiaite. Péa la historia oikóta hína che angirũnguéra. Entonces la ohoséa ohóta la Corrientes-pe ohechávo la ohendúvo la chamame, ojerokývo la chamame ha ojekarúvo upépe ojekaruháicha ápe ha ambue hendápe Corrientes-pe, ha Misiones-pe, ha Chákope ha Formosa-pe. Umíva ñane ñane mba'ekue voi ha ñane mba'e jey gueteri porque la yvy ndaha'éi ñane mba'e pero la cultura, el pensamiento, el sentimiento es del Paraguay. Ha mba'éiko héra peteĩ purahéinte. Ndaipóri piko la omombe'u va'erã ñandéve mba'e la oikóva. Mba'éiko héra pe Eharõmínteke ra'e, oiméramo ñanerendúvango ñanerenóita, ohenduséva ohenduse ramo 0985 95 95 88 pévape jerahakã la mensaje ha ha ñahendu jaha ñande ha Ápe oĩ hína peteĩ purahéi la aipotaite. Mávapa hína? Ahẽ, andate upévango máiko ojerurea ñandéve ande. Eh, lo Visconti re he'i. Pévango Eh? Jaikuaáta akãmi peteĩ ehendúpa hína tapa tehendúi. Ahendu hína ere chupe. No pretendas comprarme con tus besos, no ves que no me muero llorando por tu amor. Mira si ni te siento, no ves cómo me río. Ándate que no quiero que me pidas perdón. Que mucho mal me has hecho tal vez sin darte cuenta. O porque fui muy bueno, te burlaste de mí. No llores que ya es tarde, no ves que estoy enfermo y prefiero morirme a tener que vivir. No mojes tus pupilas, que todo será inútil. No ves que mi destino se derrumbó por ti. Si cuando te di todo, lo más que pude darte, me dejaste por otro, burlándote de mí. Tendrás toda tu vida que recordar tu infamia. Tendrás toda tu vida que recordar mi amor. Y Yo no podré nunca borrar lo que me has hecho. Con todo mi despecho te tengo compasión. Se apague para siempre mi corazón herido, se tornen mis pupilas sin lagrimear jamás, y en mi último suspiro tan solo una sonrisa te han de dejar mis labios perdonando tu mal. Que mucho mal me has hecho tal vez sin darte cuenta, o porque fui muy bueno te burlaste de mí. No llores que ya es tarde, no ves que estoy enfermo y prefiero morirme a tener que vivir. Pe ñakumpli hag̃ua pe ojerure akue ñande ñane renói va'ekue ha ojerure peteĩ tema de los Visconti, ¿verdad? Música folclórica argentina. Ha ñande ojaguereko ahí la ñande folclore aje ñande. Ha me ojogua ojogua lentoite la péa ko este mba'éicha héra péa ñande ñe'ẽ ñande purahéi andate andate. Un recuerdo, ehekami ñande upéva, un recuerdo mba'e mba'éichapa omoñe'ẽ ahí péa la Oimea ko Aníbal Lovera mba'e péa opurahéi hína. ¿Eh? Recuerdo de ayer. Hoy lejos ya de ti, en un día sin sol, te vuelvo a añorar. Bajo este cielo gris de mi soledad se va mi canción. Suplicándote así quieras perdonar a este trovador, el que vuelve a soñar al tiempo que fue ciego de ilusión. Sé que es difícil volver a vivir el camino andado cuando nuestros pasos ya el tiempo borró. Pero déjame que sienta otra vez el grato recuerdo que solo yo sé gozar y sufrir de lo que pasó. Sé que vives feliz junto al palpitar de otro corazón. Y ahora tal vez no recuerdes ya a este soñador. Que el alma volcó en tu ventanal una noche azul. Con esa inmortal guarania de amor, Nerenda Peachú. ¿Acaso algún día yo pueda volver de nuevo otra vez a la noche aquella de. luna estival. Pero entonces yo tan solo seré amigo no más, un amigo fiel que de aquel ayer no olvida jamás. Canciones nuestras, canciones de la humanidad, patrimonio de la humanidad es la guarania. Y este tema, recuerdo de ayer. Así estamos en nuestra programación. Qué lindo, che, qué lindo un día que estamos comenzando un nuevo año. Entonces, con vigor, con franqueza y por sobre todo con mucho deseo de que todos nuestros radio escucha estén con salud. Ta peneresãi, péa la tekotevẽva. Ha ñande jaha hese hína Abel Benítez oúta entonces jasy kañýme ko'ẽrõ jajapomína chupekuéra la convite allá maymáva mba'e hora oñepyrũ la partido? A las 5 de la tarde en Jasy Kañy. Eh, mba'e? Versus Arroyo y Estero ya. Nde, nde outaha la eh, oĩ peteĩ representante de, de, de Mburukuja. Se llama él eh, Salvador Miqueli. Monte Refugio. Eh, eh, kami vean, ha'e voi, peteĩ músico katupyry hína. Salvador Miqueli, upéicha la héra, ha la ijapellido Miqueli, ha Monte Refugio. Aunque mucho mal me has hecho con tu falsedad y con tu abandono, te siento dentro del pecho, porque en mi orfandad sé que te perdono, has vuelto mi bien amada. Tanto te añoré, pues mucho te quiero, y en mi alma regocijada siempre te sabré amor verdadero. Nuestro amor que fuera ayer, destrozaste con tu partir, sin pensar que mi pobre ser condenado iría a morir, y arrojaste nuestro querer al azar en la soledad, despiadada sin comprender tamaña crueldad. Embojoapymi péva peteĩ despedida avei ha'e opurahéi Salvador Miqueli. Ñahenduvéva opurahéi apohára ha puraheihára voi avei. Despedida, ñahendumi. Heka ñande che angirũ Abel Benito ñaime ñahenduka hag̃ua ñande rapichakuéra ohendusévape ha jaikuaávo la tapichakuéra opurahéiva. Ñamomaite. Ñamomaite. Carente mi querida, que hoy destroza mi vida un cruel padecimiento. Salvador Miqueri que va a estar ejecutando en Mburukuja, en, la, en el Festival del Auténtico Chamamé. Así se titula esto. Eh, vamos a seguir buscando más temas de Salvador Miqueri, que es uno de los representantes muy, muy significativos de, de Mburukuja. Así es, amigo, la vida continúa, venceremos, digo. Pero al irme de tu lado, con el corazón herido, te digo mi flor de olvido, que poquito me ha durado. Vamos a saludarle a los amigos, vamos a saludarle a los amigos músicos. Araka'e mba'épe pejeheja la serenata ndapejapovéi la serenata. Serenata sin permiso, pene permiso arã niko. Ha na pene permiso ja ha pejapo arã la serenata. Peẽ mante ore ko mba'éicha ohóta ojepopete mba'e. A pesar de que ko'ág̃a lo mitã ogueraha ijequipo de sonido serenata. No, músico. Jahechána. Pyharepyterei og̃uahẽ ohóvo. Epána che Tupãsy, rohayhu aju rohenói, oimérõ roñangekóikena ani nde pochy. Aru chendive jasy, opaite estrella-kuéra henóivo pende réra, che ág̃ami ko hory. Dulce canto de mi vida, epána ehechami, mba'eichaitépa hi'ag̃ui la reina yvagapegua. Ne rendápe ko oja, oñemondévo ychapýpe ha ko'ág̃a pende ypýpe che ndive repondéva. Buenas noches. Allá va. Áka, comisario, avy'aitéiko la rejuhakuére, che karai, eguapymíkena mamíta, avy'aitéiko la rejuhakuére. Nande rei voi che sy la aikotevẽ aína. Ha mávarepa reikotevẽ reína mi hijo? La aikuaase aína mávapa ko serenata kóa la oguerúva. Arturo Rubina, el Roque Jiménez, ha aipo karai Silva, aipo Montero, mba'épo aiko la óga che la serenata-pe hikuái. Ha mba'e hasy piko la pehasakuévo peja pe participami ñande peikuaa porãvo la alcaldía moõpa opyta sandio. Ha roho katu la permiso jey che amigo ha ja hũ la ne alcaldía ni tataindymi onahendúi che amigo. Ha nde ogusta hytata'y cha nde pytái voi ahí ha mba'éko ajapóta aju aserenata kuñakarai ko icumpleaños che amigo. Ko autoridad pe ko japarticipa arã la ñasẽta ramo péicha. Aikuaa japarticipa. Ha ndapeparticipái. Ha ndoparticipái. Che la comisario. Ha nde la comisario aikuaa. Ha ndacherespetái. Ha ndorespetái Ha cherespetá. Ha orespetá aikuaa. Na pende permiso. Ha pende permiso. Ha ore permiso ha che amigo. Ha imbarete guarani. Imbarete che amigo ni poja naoĩna moĩ aju hag̃ua. Ifalta peẽme la tukumbo katu pe Anína nde pochy che karai karai comisario. Eguapymi katu naembojekojekopa jekópa la pende pokã che ni ndaipuvémai oja ja. Ñahandu música pupu'ãmba nde ru eruáma ou osaule'íta moĩta sopa pehẽnguemíma ág̃a eho aja. Ryguasu pepokue umíva ko heta heko aína. Ko kuña karai la pende salvada porque che che sy avei. Ág̃a mi hijo. Ñahendumiéta peteĩ dos tres musicami ha upéi jajahacháma hag̃ua. Peguapy guapy lo mitã upépe Ejo ke Roque ave monde bombo pacha akururu ko'águi. Ñahendu pe Roque, alguna ejo cosa mombo che typychágui ko kururu águi. Imbarete ko lo mitã ko'ág̃a chamíva mamita jahajeýta mante la yma guaréicha. Ko kuña karaígo oke arã avei chamígo. Ajedespeditaha, adiós che tupãsymi, che mbaraka okirirĩ, che purahéi ja opáma. Ankargáta ndéve che áma, kuresenguévo okápe che rehe nemandu'ahápe, mante reapo hag̃ua. Péva ha'e va'ekue yma guare teko. Ha teko porã va'ekue porque ñambovy'a la ombotýva peteĩ aryve icumpleaños. Ñane angirũ, ñande chíkape ñahendukáramo ovy'aiterei avei. La serenata-pe jeho. Mba'éiko upéva los amigos musiqueros ndapejapovéinte. Pekonseguíta la permiso. Pévango ome'ẽta peẽme comisario che ára. Ha corriente-pe oikóta la vy'a tuichapa jepéva desde el 17 hasta el 26 de enero. En el anfiteatro Mario del Tránsito Cocomarola, upévango upéicha oĩ héra la peteĩ estadio la ojejapohápe. 15.000 personas upépe ijaty. Ha omoñepyrũ péicha kilómetro 11-pe. Ñahendúi kilómetro 11-pe añe. Ha péape ja heta, heta, heta lo mitã opa ivogua, opa tuicha javeve Argentina ha tuicha javeve Paraguay oñehua'ĩ upépe. Merendape aju jevy de nuevo a implorar tu amor. Solo hay tristeza y dolor al hallarme mombyry. La culpa mante areko de los tiempos que he sufrido. Por eso que ahora he venido a kangyete aiko. Aníke nderesarái que un día este cantor te ha dicho llena de amor nderehe ndavy'ái. Che ndaikuaahái angaite si existe en tu pensamiento aquel puro sentimiento rerekova'ekue cherehe. Ani nde pochy, anga chendivéi, desengañoite mante areko, achakatavy, anga aikuaaha nderehe kuña che péichaiko. El chamamé es patrimonio de la humanidad. Péicha he'i ha péa ha'e el, la obra cumbre del taita del chamamé, de don Mario del Tránsito Cocomanora. Oĩ avei provincia, provincia de Corrientes-pe Mercedes, héra peteĩ táva ha upépe oĩ Gauchito Gil, peteĩ mandu'a guasu ojejapóva peteĩ tapicha ojejuka va'ekue injustamente ha oiko chugui peteĩ este he'i hikuái oguerekoha milagro upévape upe karai gaucho, el gaucho Gil. Jahendumi. Departamento Mercedes en la provincia de Corrientes. Hay una historia latente en el pueblo guaraní. Cuentan la gente que allí vivió un criollo campesino, un gaucho bien correntino y se llamaba Antonio Gil. Lo entraron a perseguir por cuestión de rebeldía. En los montes lo seguían toda la autoridad. Muy astuto y audaz entre la patrulla andaba. Su reliquia lo amparaba, no lo trágico 8 de enero después de San Baltasar. Vino se puso a tomar en un boliche del pago. Allí mismo fue rodeado y sin defensa aquel valiente se entregó mansamente al sentirse traicionado. Y en posición tortuosa, colgado de un espinillo, el rastreador que era un indio ejecutó su sentencia, usando el propio facón del gaucho allí vencido, y que él mismo había ofrecido sin implorarle clemencia. Y a una legua de Mercedes, junto a un colorido templete, le rinden humildemente sagrada veneración. Le ofrendan música y canto con banderas coloradas, la gente de todos lados que van llegando en procesión. Cuando volvió la partida de regreso al poblado, la orden había llegado declarándolo inocente. Fue así que injustamente cayó en su fatal destino este gaucho correntino muy mentado en Corrientes. Sí, señor, este dice que fue un gaucho correntino muy, muy valiente y él se negó a venir a pelear contra los paraguayos durante la guerra de la Triple Alianza, porque lo consideraba a los paraguayos, lo consideraba su hermano. Entonces, upéicha ojuka chupekuéra umi la gendarmería. Y se quedó a una legua de Corrientes y de Mercedes, upépe oĩ la la imano hague ajépa. Oĩ peteĩ tinglado kakuaapa jepe ndaje, ha upépe og̃uahẽ hetaiterei la gente ovenerávo ha oagradesévo chupe por los milagros que él hace. Antonio Gil. Upéicha ñamomaiteimi, ápe amomaiteimíne Eudocio Godoy ha'e, Nueva Londres-gua ha'e ha San Josiano voi ko malicia. De, de, ha upéva Upéva o San José de los Arroyos pengo ojejapo peteĩ purahéi Yeyítape g̃uarã. Ñahendukami upéva ñamomaitei hag̃ua ko tapicha oúva. Entonces Yeyítape g̃uarã. Eudocio, Eudocio Godoype g̃uarã. Despertate, morenita, de tu cama silenciosa. Esta sincera estrofa epu'ãna ehendumi. Oñe'ẽma guyra. Upe che rechaha ára aguapyva'erã che rasẽ opytágui upe ne rangue che resa. resa rehe ojaitypo. Antojo che korasõme ahendúvaicha ne ñe'ẽ rejúramo che renói jejitami porãite. Pyhare arakuépe apensáva nderehe ndaikatuvéi ni ake hi'ãnteguiva reju. Che rasy chakanundu añeñandu amanóta ha ndépa siempre jejita nerepenái cherehe. Tuichaitéva nipora'e jahayhúva jatopárõ Itriste desaparetárõ japytárõ ñanañomi Angatápe avei ne korasõ oikovérõ Kuñáme jahayhuetérõ ñanembotavy voi Ojayvývo kuarahy ñaimo'ãnte ahechapáva Omimipárõ nde áva yvytu omosarami Ha chéko upéicha avei nera'arõvo aikóta Ha ndépa siempre jejita nemombyry chehegui. Upe amano ha'ára aipo yvate ahárõ ha nde katu repytárõ revy'a porã chete. Arrogáne nderehe Ñandejára ha Tupãsýme nemondo hag̃ua che rendápe jaiko hag̃ua oñondive. Jejitape g̃uarã he'i Teodosio, nda'éiko Teodosio, pévango ñane angirũ Eudocio héra, Eudocio Godoy, péva ndéve g̃uarã che angirũ, ndaha'éi la nde valletéramo ag̃uiete. Bueno, tenemos una inmensa satisfacción de recibirle acá al amigo. Ha'e ningo, él estuvo como alumno del colegio Troche, después entró en la, en la Fuerza Armada de la Nación como suboficial. Sí. Llegó a ser suboficial de... Suboficial principal de comunicaciones. Suboficial principal de comunicaciones era Blas Ayala. Blas Ayala, pilarense ha'e, pero Kuruguatýpe asentado desde hace mucho tiempo. Buen día, mba'éichako. Buenos días, profesor Rudecindo Vivero, el paraguayo puro. Un gran honor, un privilegio para mí entrar en su programación y Radio Popular, el muy escuchado. Entonces, ahí el amigo Abel ochuka che allí, profesor, ha che mbopy'arory ha upévare ajatreve aju saludami, deseándole mucha aventura personal y éxito este año 2025 que estamos empezando y abrazando. Y a la vez, una vez más, para invitarle a la gente deportiva y no deportiva curuguateño mañana en un torneo que voy a estar organizando la tercera hípica de Curuguaty. ¿En la tercera hípica? De la de Curuguaty, Sí. Al lado de frutería y verdulería de la Caguaseña, barrio San Miguel. Ah, barrio San Miguel, pe. Barrio San Miguel pe y oikóta peteĩ fiesta deportiva tuichápa jepéa. Ojapo hína Blas Ayala, entonces están invitados los amigos, los deportistas. Va a haber un torneo por sorteo, cada uno trae su equipo, mba'éicha hína, verdad? Al equipo femenino se le va a sortear, pero el equipo masculino ya está. Michael, Michael, Viene de Nueva Esperanza, viene de Cuetubú y más dos equipos acá de Curuguaty masculino. Ah, sí. Y ¿De cuántos integran? cuatro equipos femeninos. No, integrante de mbovy. Sub 14 y sub 16. Pero de 11 jugadores. 11 jugadores. 11 jugadores. Sub 14 nda'ichejái. 16-pe ndachejái ai, mba'e, mba'e. Ah, 17 ikatu, profesor. 17 ikatu, aje. Pero umi femenino pa'ũme ikatu. No, no, y che que oĩta la masculino ahí, ha. Bueno, qué lindo, una broma, amigo. Entonces, ha, mba'e partete ñagua la local? La local, yo creo que la gente más conoce la tercera hípica. Mi San Juan tuichaite siempre ojejapo. Ahí va. Ahí va. Ah, en el patio de la tercera. En el patio de la tercera. Porque de hecho que la gente José pues va Pe la cabaceña hína pe verdulería oĩva. Sí. Pe peaje, peaje, pe último mataburro oĩva. Sí, sí. Sí, un poquito pasando ahí. Ahí va a ser, porque la gente se siente seguro y confiado en ese predio y de hecho que van a estar gente también apoyando en ese emprendimiento. Totalmente, muy interesante porque la seguridad por sobre todas las cosas, la tranquilidad inclusive con la familia, pues a mí me voy a vivir por un año. Sí, no, y justamente, pero profesor, ayer uno de repente puede irse con la familia para dispersarse un poco, porque según los pronósticos, mañana hay buen tiempo, lo que sí hay que preparar del rayo del sol, porque haku, como siempre, profesor. Y bueno, estaremos ahí, amigo, y por ahí te digo, porque upégui ikatu jahasa hína jasykañy oikóta jasykañy este arroyo y estero. Sí, y, no, y justamente porque ellos empiezan a las 5 de la tarde y para mucho antes eso la ñane torneo pátama profesor ja, ya ya la, sí, porque mañana tenemos que hacer todo ya ya cañiense y entonces ya inviteta por el profesor. Ñande va a llevar. Sí, sí. Muy bien, muchas gracias por la invitación, gracias por haber venido acá. Péa ko noñehendúi mombyrýi, pero oñehendu. Ha ndaha'éi la oñehendusetereía, pero oñehendu avei porque ikuaa mba'éva. La polka paraguaya hoy día no todos quieren, nosotros podemos escuchar, queremos escuchar. La, el chamamé no todos escuchan tampoco. Ha la tembiapo ja'e ñamba'apo arã lo mitã, péa la che mensaje. Ñamba'apo arã nomba'aposéi avei. Entonces por ahí viene la mano. Ha entonces ñahendukamína ave Blas Ayala Betty Poncho Soro. Eheka ñandéve tipo, eikuaáva. Oheka allá el amigo Albert el Poncho Soro, profesor, una vez más quiero también poner a tu conocimiento, y todo siempre por Curuguaty. El próximo sábado nos estamos desplazando a Puenteciño para un encuentro deportivo también. Allá va, vamos a estar... ¿Con qué, con qué equipo van? Yo solamente voy a llevar el nombre de Las Curuguateñas. Ah, las Curuguateñas. Sí, sí. Con ese nombre, con ese mote vamos a irnos, ¿verdad? Porque, pero estoy llevando las mejores chicas, el mejor plantel, porque allá vamos a enfrentarle a Puenteciño, a Belén Concepción y Campo Grande, Brasil. Y el nombre de Curuguaty. Y el nombre de Curuguaty. Aunque no seamos curuguateños de nacimiento ni amigos, tenemos que defender lo que es Curuguaty, por más que tenemos mucha deuda con el crecimiento de nuestra ciudad, pero estamos haciendo. Tenemos deuda de festival. Nunca más se hizo festival. No, no, justamente, profesor, justamente. Y, en lo deportivo está haciendo, yo te felicito, amigo, porque vos estás haciendo algo por Curuguaty, siempre ya fuiste hasta Pilar, las pilarenses vinieron, y todo eso, para el bien de Reina. No, justamente, y a modo de comentario, Pilar estaba al principio, profesor, pero lastimosamente nuestro amigo allá tiene un problema familiar y por esas razones Pilar. Pero yo creo que oportunamente Pilar puede también, un partido de ida y vuelta, de vuelta. Sí, señor. Escoge la Poncho Soro, se va la Poncho Soro, en Ducana ya, se va a ver. Recuerdo fue en lo de Ascona que bailamos chamamé, cuando tocó Tarragó, fuertecito te apretaba y del rocío te tapaba con aquel poncho zoró. El tiempo me llevó lejos y tu mente me olvidó, pero yo siempre conservo mi viejo poncho zoró. Y del rocío te tapaba con aquel poncho sobró hacía mucho tiempo che. Ha oréngo la ore zona Ñe'ẽmbuku a ver ore la ore zona Ñe'ẽmbuku che ahendukami ore acá para el radical ya retirado ha'eve con otro trabajo de mba'épa la oikuaa ko'ág̃a che zona Ñe'ẽmbuku péva no che zona Ñe'ẽmbuku che zona Ñe'ẽmbuku la upéi ñahendúta avei Cerrito che vy'aha. Señor. Sí, che zona Ñe'ẽmbuku. Paraná costa guio mombyry ovivorea Omoheñói jahecha umi mba'e porãita Ha mayma Tupã rymba ovy'a hi'y porãme Ñembuku arroyomi che valle mbojeguaha Ñembuku rembe'ýpe che mboayhu ndiavy'a Ñembukúpe oime tory vy'a opaichagua Mitãkuña iporãgui omimbiha ohesape Upévare mbarakápe ndéve g̃uarã purahéi. Nde ype hoy'úva je cautivado mopyta. Pilar pe ja ovy'áma ha ojeitypóma voi. Mba'égui tepã nichéne si upépe oipotypaite. Mborayhu ha'e vy'a ha heñói tembiaporã. Ñembuku rembe'ýpe che mborayhu ndiavy'a, ñembukúpe oime tory vy'a opaichagua, mitãkuña iporãgui omimbiha ohesape, upévare mbarakápe ndéve g̃uarã purahéi. Pago borrado. Chéngo upéicha avei la che reñói hague raka'e héra Takuruty la colonia. Péro upéi oiko chugui peteĩ pago borrado ha péa ko tapicha heñoimbyre Mayor Martínez héra la táva. Péro oiko avei chugui pago borrado. Los hermanos Barrios. regresar a mi terruño. Me da tristeza al contemplar la casa donde yo he nacido. Ya no se alcanza a divisar, toda cubierta de maleza, el horno, el pozo ya no está. Se van perdiendo con el tiempo, pero en mi mente siempre está. Y esos momentos tan feliz de adolescente, junto a mis padres, que más bello puede haber. Hoy con mil ansias he venido a visitarte, y entre tus ruinas amargos llantos derramé. Toda cubierta de maleza, el horno, el pozo ya no está. Se van perdiendo con el tiempo, pero en mi mente siempre está. Pago borrado, hoy pregono en mis cantares, porque angustiado para siempre me quedé. Ver el lugar donde nací ya despoblado, tras los recuerdos que jamás olvidaré. Sentimentales, sentimentales el tema. El pago borrado. Y tenemos que estar musicalizando más. Ñahenduvérango peteĩ purahéi, mokõi purahéi aja nde. Ha mba'e, mba'e hína la temprano nde, mba'e la hendukase. Oye, mbopúnte mba'e la permiso. Purahéita un pueblo querido sobre nuestro río, el Gran Paraná. Cerrito, un encanto de playas doradas, único en el suelo de Ñe'ẽmbuku. Una bella altura distingue el paisaje, mirador querido Ñamaña Jangua. Verde azulado refresca la vista, plácido regalo que nos dio tu paz. Cuando en la distancia fluye la añoranza, pueblo de Cerrito a esa paite. Su fresca mañana, Agüero Coriba, en aquel paraje ya haya esa. Su puerto me acerca años de mi infancia, pintura lejana, ave, agüe. Ojalá muy pronto el tiempo permita, coyahue, ajaiza, yahue, apue. En las noches largas se yo fuera cero, maldita nostalgia, Jaime Seracé. Cerrito y me base corazón guape, un placer sería retornar a ti. Me encantan tus playas junto a tu laguna que nadie olvida, Ojechariré. La diosa del lago en puro romance, reina de tus aguas muestra su candor. Ahora quisiera permiso les pido al niño patrono Tamangue Coimi. Areco. arekóva siempre che ñe'ã ruguápe ko año pyahúpe tove taheñói. Por fin para todos se va mi saludo ha nde yvotykuéra tohendu avei. Mujer paraguaya kuña ijukýva la flor que te espera rejumi hag̃ua. Es la canción hecha a mi pueblo Cerrito, bebé, iporã la pueblo, iporã porque está a orilla del río Paraná y de una gran laguna que se llama Laguna Sirena, una playa majestuosa. Bueno, Blas, te agradezco por la venida. Nuestra programación que está llegando al final, te agradezco por eso. Y cuando quiera a venir, tenés que avisarme con tiempo, entonces venís con más tiempo, El agradecido soy yo, profesor, por una más así como un privilegio para mí estar en su programación, así como las canciones que escuchamos, sinceramente toca hondo, emociona y a lo menos era primera vez la ahendu, sinceramente, pero una hermosa canción. Y gracias ahí al amigo Abel, que está haciendo lugar y espacio también, una persona valorada en nuestra comunidad, en la ciudad, y entonces ellos son el futuro de nosotros. Sí, señor. Bueno, muchas gracias. Y hasta la próxima. Ñande ya 8 días, pues ya yo llego a Abel. Pero ñande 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 estaba Curuguaty. Che Curuguaty, pero ñande estaba ko'ág̃a actual, porque orehegui ojeborra la ore táva. La ore la ore ore reñoihague niko ojeborra. Entonces péa ko'ág̃a ápe oiko are aréma jaiko hague, entonces che Kuruguaty. Ñahendumína péa ko purahéi ro'évo peẽme hasta el próximo sábado. Muchas gracias amigos oyentes. Ñeimo'ã ikangýva, márõ ikatu'ỹva ni che ñemíme rohupytyve. Che mandu'aite yma che mitãme che pyrũ haguére. Ka'aguy yvate ahami aheka eirasaite. Ahami aike umi naranjaty iñypytũháre. Ondita che kuáre che ñuhã recha asaje pyte. Aréma reikóva ñeka'aty anga tesaráipe Péva rety'ãime aipo'o yvoty nde amyapesã Rasave oipota oikomi nde réra okára potýpe Ani ka'aguýpe tesarái pohéi ne año repyta Aipotáinte che mbya che rupa iñe'ẽmeguáme Aiko reiko'o ñe'ẽ yvoty che puraheirã Tupã ndeipota omyatyrete arandu che akãme Ha enterovetépe.